Questi sono nasze instrumenty. Mrecz i brumba. Instrument, który prezentujemy Państwu, jest to burczybas. Kaszubski instrument ludowy, dawniej można powiedzieć obrzędowy. Jak on jest zbudowany? Jest to beczka zabudowana z obydwu stron denkami, w której powiedzmy jest umieszczone końskie włosie, w tym akurat przypadku. Jest to burczybas włosowy. Jest to instrument z rodziny instrumentów perkusyjnych, membranofonów. Jak wydobywa się z niego dźwięk? Cała ta tajemnica w tym, aby to włosie końskie polewać, zwilżać wodą, rytmicznie pocierać, no a sam dźwięk wydobywa się z wewnątrz, tak? Bo tutaj powiedzmy przez to pociąganie membrana jest wprowadzana w drgania i ona ten dźwięk tworzy. To jest taki faktycznie pomruk basowy, specyficzny. Może to nie było na chodziło. Jest też drugi rodzaj burczybasa. Beczka również, z tym, że tutaj zamiast włosia jest oczko, jest przeciągnięty łańcuch. Pociąga się rytmicznie za ten łańcuch. To jest burczybas łańcuchowy. Ten dźwięk jest może taki trochę bardziej monotonny. Kaszubska nazwa burczybasa włosowego to jest mreczk. Kaszubska nazwa burczybasa łańcuchowego, który zapewne też jeszcze Państwu zaprezentujemy, to jest brumba. Ten instrument dzisiaj tak bardzo utożsamiany z kapelą kaszubską, tak jak i diabelskie skrzypce, w sumie wszedł do składu instrumentalnego kapeli kaszubskiej dopiero po wojnie, po II wojnie światowej. Wcześniej był on instrumentem obrzędowym. Głównie używały go tutaj te grupy kolędników kaszubskich, gwiżdży. Był on wykorzystywany właśnie podczas tych ich obchodów, podczas odwiedzania domów, czynił dużo wrzawy, tak. To głównie wykorzystywano go podczas wigilii, obrzędów tych wigilijnych związanych z Nowym Rokiem, czy tam Trzech Króli. Podobnie jak diabelskie skrzypce, był też wykorzystywany w trakcie tych obrzędów zadusznych na cmentarzach i również tym swoim dźwiękiem miał on pomagać, odganiać te złe moce, pomagać tym duszom znaleźć tą drogę do nieba. Tak? Ten jego dźwięk jest właśnie taki może charakterystyczny faktycznie i tak jak tutaj diabelskie skrzypce są instrumentem perkusyjnym, to burczybas jego funkcją było basowanie, tak? Towarzyszyć basom, a czasem i nawet przejmować tą rolę basów w kapeli. Ale trzymanie, nawet się nie spodziewałam, że to takie... A teraz jak wyciągać? Do zostania, żebyśmy wiedzieli na miejscu. Tak, nie? Nie, bokiem. To wszystko trzeba. Zwilżyć, tak. Ale wodą. Wodą. Więcej? O! Teraz mam naciągnąć. Nie tak. O, jedno i drugie. O.